Вай цӀахь даьржина цхьа хӀума ду-кх нахана юкъахь. И боьрша саго шен луъург леладича, иза цхьа даккхийчарах ца хеташ, иза зудчуьнгара даьлча, иза инзаре чӀогӀа ирча хӀума а хеташ, и зуда е хьийзош, йиш меттигаш бу вайн ма-хаъара. Ткъа иза мичара даьлла ду вай ойла йича, иза цхьа динах, цхьа са болуш я динах уьйр йолуш хӀума дац иза. И динехь боьрша саг, масалан, боьрша саг нахаца лелча, иза дика долуш, хаза долуш, зуда нахаца лелча, иза ирча долуш деана цхьа хӀума дац шуна. И шиъ цхьатерра ду. ТӀаккха тахана, масалан, хийла хуьлу кху наной, масалан, шен кӀант лелаш вуй хаьа цунна, нахаца лелаш вуй хаьа цунна. Амма хӀума а ца олу цо, Дела, иза меттахӀур вара, шен зуда ма яьллинехь меттахӀур вара иза. Аьлла цхьа, ну, даже иза хилар сов, цхьаболчарна иза муххале нормально а хета иза, дика а хета иза. Иза лелаш валахь, тӀаккха нормально могуш ву хьуна. А зуда, зудчуьнгара цхьа иштта хӀума даьлча, зудаберигара иштта хӀума даьлча, иза цунна хаьа-кх вайна, иза муха тӀелоца а, вай муха хета а, вайн ваьшна хууш ду иза. ТӀаккха массо а доьзал чохь а ду иза. Билгалла и кӀант налево-направо лелаш вуй хууш, цунна хӀумма а ца до, я дас ца до, я цхьаммо вен ца воь иза, я вен ца гӀерто иза, я хьийза а ца во иза. Муххале а иза къонах хеташ хьал хуьлу цхьайолчу меттехь. А зудчуьнгара иза даьлча, иза ирча хуьлу. Дала Къуръан чохь, сурат Нур чохь муха боху: «قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم». ДӀаала боьрша нахе, шайн бӀаьргаш ларде, шайн бехке меттигаш ларъе. Боьрша нахе дӀаала боху АллахӀ Дала Къуръан чохь. Цул тӀаьхьа жима вахьа ма ваханехьа: «وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن». Иштта зудашка а дӀаала, шайн бӀаьргаш ларде ала, шайн бӀаьрг кхета меттиг ларъе ала, шайн бехке меттиг ларъе ала. Цхьатерра хьадалийна ду иза. Вай динехьа, масалан, къиношах доьзна долу хӀума боьрша саги зудчунна цхьатерра ду шуна. Цундела и хӀума шайн чохь далехьа, иза нисде, иза галдаьлла ду шуна, боьрша саг нахаца лелаш валехь, я кӀант нахаца лелаш вуй хууш далехьа, иза лар тӀехь дац шуна. Иза динехьа цхьатерра боьрша сагана а, зудчунна а цхьатерра эхь долуш, цхьатерра эхь долуш, цхьатерра къа долуша, цу шинне цхьатерра бекхам болуша къа ду шуна иза. Цундела и хӀума юкъе дӀадаккха деза, иза Ӏадатца доьзна далехь, иза муха а далехь а, и цхьа ша и кхетам буй, и кхетам дӀабаккха безаш бу. Цхьатерра эхь ду зуда нахаца лелча а, цхьатерра эхь ду боьрша саг нахаца лелча а. И зуда лелча а, и боьрша саг